Naalakkersuisunut ataatsimiigiarpunga, quiartuutigalunga. Naalakkersuisut qulingiluaasut quii ikiaroornartumik akoqarnersut paasiniarlugu ippassaq puisinneqarput. Ersarissamik oqariartuutiginikuuarput Naalakkersuisut nul-toleranceqarput ikiaroornartumik. Tassa. Tassa arlaat ikiaroornartoqassappat quuat taava peersitaasoq? Nul-toleranceqarpugut, tassa isimaa taanna. Tamannalu illuatungiliuttuni qineqqusaarutaannartut isigineqarpoq. Imatut paasariaqarpoq, taamaallaat nuannareqqusaarneq tunngavigalugu uani sulisoqartoq. Isumaqarpunga quisitsinikkut ajornartorsiut qaangernavianngikkipput. Jeg synes, det er et helt forkert signal at sende. Jeg synes, det er at gøre takutitsiniaaneruvoq. Aamma politikkikkut asuli pinertut isigaara. Inatsisartunut ilaasortat quutik hashimik akoqarnersut misissortissanerlugit namminneq tamanna aalajangivigissagaat Naalakkersuisup siulittaasuata oqaatigaa. Ilisimatitsisernikuuvugut taamaaliortitsiniarluta. Taava Inatsisartut, Inatsisartut taaniipput, Inatsisartut siulittaasoqarfiat taassuma isumagiumaarpai. Naalakkersuisut quilerput, aamma naalakkersuisut tassa nul-toleranceqarput ikiaroornartumik. Jeg tisser ikke en kop. Det gør mig til en bedre Qoorsiuinermut puumut quinavianngilanga. Taassumami politikerisut pitsaaninngortinnavianngilaanga. Ilissi Inatsisartuni ilaasortat quisinneqassagussi, IA-minngaanniit peqataajumaarpisi? Tassa inuit namminneq ataasiakkaarlutik namminneq kajumissutsimik, kajumissuseq aallaavigalugu quisussaammat inuit allat sinnerlugit uanga oqarsinnaanngilanga, kisianni uanga oqarsinnaavunga uanga ikiaroorneq ajorpunga, sooq quisinneqassaanga, sooq ilaasortaqatigut ila inuit ikiaroorneq ajortut quisinneratigut ajornartorsiut qaangernaviannginnatsigu uanga isumaqarpunga tassani akissaajaataallunga piffissaajaataasariaqanngitsoq.